Bueno, mi gente, estoy con este turbito aquí. El patrón. Tener una referencia. Bueno, vamos a verle el corazón al patrón. El patrón de Santa Marta tiene un procesador de BX260. Ah, no, perdón. Eso es un PA. Wow. Me huele a muñequera. Tenemos un X5MT. Tenemos este amplificador. No había nunca visto esta marca. Mesus. Hay una Chrome. Un MT215. Bueno. Con el favor de Dios no va a haber muñequera, pero ya veo que sí. Venga acá, hagamos un favor. Juanca, tu turbo tiene G-Lance, unidad de brillo, medios. Y dos bajos de 18. Y dos bajos. Los famosos rojitos. Sí. Ok. Tiene columnas o chismosas que llaman. Manejo 4 chismosas de 10. 2 me manejan G-Laser y 2 me manejan Drive. Tu procesador no está hecho para lo que tienes. ¿Sí sabías eso? La verdad no. Porque si tú cuentas cuánta frecuencia estás manejando, Como 5 o 6 frecuencias. y eso nada más viene para 3. Tenemos chicharrón. Tenemos chicharrón. Menos mal que tú lo dices. Tenemos chicharrón. Y un chicharrón que es difícil. Difícil en el sentido porque tú vas a querer que suene todo. ¿Sí o qué? Primero, ¿qué fue lo que pasó? ¿El bajo? No. Primero fue el bajo. Ok, se arregló el bajo. Una maricadita. Llegamos y la máquina de brillo. Arreglamos La máquina de brillo. la luz. Nos quedamos sin máquina de brillo, la reemplazamos. Se me fue la luz en la casa y en el micro. Solucionar la luz. Y bueno, yo con un buen ajuste, ¿para qué? Todo bien. Grandísimo chicharrón. Bastante chicharrón. Así va. Siempre tiene que haber un chicharrón en algo. Pero aquí salieron como 4 o 5.